Esta es una mascarilla de CPAP. El CPAP se utiliza en pacientes que sufren de apnea del sueño, que no es más que un trastorno común en donde la respiración se interrumpe o se hace muy superficial. Estas interrupciones pueden durar desde unos pocos segundos a minutos y pueden ocurrir más de 30 veces por hora durante el sueño. Esta va a estar compuesta de la mascarilla, una correa, la manguera o circuito y la turbina. De este lado colocamos el agua, que debe de llegar a este nivel. Puede ser agua de irrigación o agua de garrafón. Esto nos sirve para mantener humidificada la vía aérea. Tenemos la pantalla, tenemos una perilla donde podemos maniobrar, un botón de silenciador de alarma, y pues es un aparato fácil de utilizar y fácil de instalar. Aquí tenemos su estuche, que es portátil, lo podemos llevar a donde sea, es muy accesible. El método CPAP es una presión positiva continua en la vía aérea. Aquí ya lo podemos ver instalado a un paciente. Cabe recalcar que este método es una modalidad de ventilación no invasiva. Sígueme para más consejos.